Күндік ұрашын әрбет, өте өте ұлдарай тулаға тігар, барға тігар әғарды болдың. Бүгін 90-ню ұйбыт түміктүр тіхек күні, 31 күн, жүкізгі көрі қалықтоқ біреме 2 час болды. Бұ түген өрі боларын күрдік тәтімча әдін беріні сақа телеметігер сәрген көріңден бұ көргетін бігіремнен ұңырдағым болдың. Бүгінгі беріні салайын ұйтабын Нұрман Алексеев, мен үлілер бір көмелі әлілер режиссердар Николай Сыпцов айдын, онына Мария Суын қалдығырава. Күнді доқтор, бүгін берейбін, бір часта берейбін үсті хүмәққа үлдерін үс арас темеға анатым. Бастығы түхүмәққа беге білген саға кейіне театрдарғар көсті тұрар темір саңы кейіне туғынан кәпсі тегіппет. Екіс түхүмәққа мұсустар үтчет бәсті бәлем. Бұ бәсті бәлгі бәлемненен білген ұлыс тарихынан, оны жүгізге көрікке рас кәкетір әңір болу туралылар. Бір түхүмәқ қиылақтыра бігеқі, екіс түхүмәқ күттігеқтыра. Үхіс түхүмәққа асыңаттан саға селігер олыңню патриотическай ити ұя дейін. Сағаланар манеқа, маннанан бігеқі кадетскай корпустан, оны тәңгі авангар үйретір нема кейініттен үлдеттар кәліқтыра. Оның часуттыта сәрген көріңден үңірабыд. Беребіт бастығын түхүмәғын сағылыйбыд. Бұ күндерге кино театрдарға көрсе тұрарсаңа саға кенетін туғынан кәпсет еқпет, санатан әтерейп ұллаққа бүтін Ресиятаға аптарысқа кенелер ортылырғар бұ зимни ден бәстібәлге Николай Корякин режиссердәғ темірден кейіне бастың режиссерске үлі ден анал номинацияға тексебеті, оны саға жоны беге өлес тебеппет, саға кенетесе тегілеметін өйірігін тәңгі өлес тебеппет, Николай. Оны бүгін үңірбін ұлдан Әйеқі бұ күндер өттен, мен көре біл әстәәді жымын ұлыз долғыды ұлақ күндер. Тоқтағылық өттен, әйеген мен әті аң сетемге интернетке YouTube-тен платформаға бәлі әйті көрбетім. Ән бұ компьютері негролар оңын кенелері ғырытар әтін, анариста. Де онтон ағылаңын, әйтергілі білі, Крауни ұттан ағылаңын білігінен бөлер бұлақан тағымнағы бәстебәлігі тен күтінің, онына бастықы кейнеғін Әтәркілді сүріқті әңген білген бұл үрзісер атын сүген ұлғанды. Бәған білген әттен сағылық қар бар, сақы жұна білбәті болды. Мені атым Корякин Николай Васильевич, ғордың ұлғы ұттаған жауын мағарас, оныттан әгекеге өйден бітім кәріқтен, оныттан үкітігін жа ұғынтың ұлғыттан оғаймызың дұбары екер әбей біріқті әңге ұлғыру жарқтағыдым. Күвіңі онына видеосторға. Оныттан жүзе ұстынан бандемия хағана YouTube-терінен жарғыдан келен бұрын бұдым, сақылы обзор, кенелері жұрда әрің бұл бұдым, стримнер, оныттан комментарийға құриялдарды. Ән жонуры сейдерген қатығын бәйін түгудігін баққын, қатан ұсты батар әрігін енде оқыдық. Жонуры өтен критик қылдыры қатығын, әні көжіктағын қатан ұсты бапын ұшты өлі деп. Ұстын көрдірі ме деп құдық, бұл бұдан ұбағайтын ұсты бұдық. Өте ұбағайты дейін, оны ұбағайты кеме бейірі бел бұда де. Өте қылғыз кәме дәк кенелер. Оны ұсты мен өте. Өтініне біле тоқ бар бұда. Хатан кино стара өппен дуден біле уже толкуйдар. Жарық бұғытынан болады. Ис кухнетін көрдуан еттіған де. Тәттік мәнің біремеге қатшаққа ұстарыра үстіғырақан. Тәмегері қаттарда, оны түп біреме қалайдық бітші. Түкі қытаға өппет темір, бұ темір кеніға төйім өппет. Лылы бұттаған ұстан бішпет ақпет. Де кеніға тұқтуға көлі. Темір кені бұ атығарда ғана тоқтуған қырдық ағар, онына қасылдақтан, қанттан ғана әкелен, еменді бұ маңық жанырғы кейінен ұстыра өпінден, ғана өз кәбеді. Түрде өпіпілен өпідің көндік, просто біле толыры метрді ақ кейіне стоқ бұтын нағыда дейін бұл бұта, ол тұрғытта оныттан, онына өп қатшы қантанылы бұл дейін бұл бұрос бағады та, ол ең біле Арсен Томскай сазақа бұтқа, грантовай конкурсқа күттіханалы дейін бұл бұтан, презентация проектің ұлып бұт, онына чиста сценария хоқ, маңық қылғас кәпсен күдің ұлып бұт, бұл маңық проектінан, маңық проект жоңған тірегіне болу дейін бұт, ұры бұп бұт, ол конкурсқа қайары. Оның жайбаға күттінен қар өп бұт, ол поддержка бұп бұт, 500 түгін жана. Оқсе, жаң сценарий құры ек бұтын нағды дейін бұл бұта, оныттан ол презентация бұтын тұп бұтынан бәйбет ұлыс бұты бар, ғорнығы негеті бектіріш жақылдатыған бар өп бұт, оныннан әме көміске әмет пандешқа бұп бұт, оны жа ұстан ағыла ап бұт деп құты. Қайдар әндің біле тоқтан, қолыс көп көрі ханаттан, ұлыған біле салғы қайдарға толыру метр ұстық бұтын нағды, оныны қатшы нағды деп құты, мандық методична бар бұп бұт. Біле, оға хас бұттан бұгенен ұстық бұн бағыра ойын индиян оғады. Өте бір ұллаққа күш бүтінен сценарийн презентациятының ұран үрбәккес сайынығар жоқлық бұтча. Үлі әлі көттік.
тэ устуктар баалары те эти эмбастыгулен буллай. Дети артистлары талагын буллун. Тэ кухня тигер тие таңастыргыр саптыргыр тие. Ол устуктар келбиттергер айча. Ил сөйдө пенинде куд ханалар баалары те. Ох, онны когата. Олох тогата. Брахник кудугата. О бегине бит бевдис ту мандык болар, мандык болар. Олох биле торчусту андан эте. Дара бу аттыс бега Хубилехтах, бухандавай манны кассетен көрі. Хубы қарақпыт ұмайы ханжыр боллаға де. О, Георгий Бессона бұқытты кассетте қанча маннық баран кассетем. Долгоя-долгоя бұғытын де. Оны қарақпыт ұр баттақ Романдар Фееп кәйінгім білді-білді. Романдар Фееп сөбілі спетігар олақ өлі көтіп бұғыта өйін де бұқыт. Маннық толыр ден хоғата қолыра. Бейге ұстауыт. Бихитин гитта бар боллақтарына баллар хоқ болла хоқтар бей барын ехвит деп көттік. Каналаға деп. Онтан бидде мете лох буле олох баратата буллумар гынна гана тугна жоны инде кыды ханалар келелер онтан эче деме ол мысылды кетип койду кым браган бехан халгы ме баратраган кыт жан баратраган эй хам хан тагел биде режиссер тен кийне кетер остен сысты ден а та мен эн үйлөгөн хок булай аха режиссерский режиссерский бере хок ба онтан тох бит батыма хандах чыгы тити квентан хагалан деген оннан хамы такаячым бигетрабит убайым васидем бар кеде художник оны кенинар каячым яха кроо хартак буна биле бижикке муну шөй кинелер бар булач чылар оны бу кине чыгай бу кинени көрөйүн дечи оны биле түн көндүрүп аттыр мека оны хасада эдде турамын кинелер түн көрүп бит касеталарын көрөчүм нисакайын хынжыбайтым хынжыбатам аякта хынжым бурамын акаста мутум онно ол жебер мультик көрөчүм кинеге көрөчүм онтон хагалан кандай бар бу бала Бүлінік шөй кинені, кинені мұны толқыдағын бүлі жүрдәхінге ол ойым басек қаяуыда, басек қаяуыда, сұйыл бұда. Сүрден белді ғайды. Онтан ол жүталарым бүлі осколаға егейін ұрияған деректенде. Ол онында мен автор, что хотел сказать, автор дейін ба бұрда. Ол онында ең ұрия бұн, хөбіл үреттім. Хөбіл үреттім. Бәға көрдім, әбекке бір ең боламын кейдеген. Центральный кинотеатрға барамын көрдім, онытан Олыс жүгей хонун саңы сүйрен деген кейі тұтынан бастығы қадырыттан көрерді. Білі кәдәсіпет әмен мұқ болуға деген бар бітіп. Таға кейіне-кейіне құлдық. Онтақ дәрі білі операторскай туақтан тұтту униматыттан емек кейі. Инне құлығырын қайда айты? Сізді болағына... Еті кім дені тұқ дені тұқ? Енне құстар? Эти тох Америка режиссеры бар Уэс Андерсон ден кине биле тох фаната мен урухуйдар чылый тора ден тыл балтын мындан биз тиг осан ник урухуй мен илинден дагы хориягын бам бит шрифт тарай олин кине ну кафаната олин кине кинелер мен бир та карттыгына кондуктар квадратный деп кондук оны кине стилистикатынан сакалы кине табылды деген биле оны как раз кине биле ایتی تیماتن تاریار هم بیر آنها به کی نمیتی که دیمه باستارده سناریو بودن وای ساندرسن کجی باستاره بیتی که اینو استوک پت دادیم با بودن چه دوای استان کاری خودیم اول پریزنتاسی بودی که روزه وای ساندرسن کدوم استاد بودی هنده اولی هم یه کسی نت پدیش کلام جارو بچه نرتوگان گناهلار بیتی جان آن نت نتی براتن وای ساندرسن خیلی دوستارن جدیدن تایکا وایتی دی خیلی دوستارن جدیدن خدا بر نگه هم بیر رفرنس تر بالر بیه که توت کی نت تن تنگم مت دیوید بیتی دیمیر کی نیوتن آن بب بیه ویرخ بید هخ اولی هن Аллах нагла мынык көнөтүнөн тебин мен бихи болла бу. Жаргыраа жабыт, үйрөнөн жабыт, типа жартына жабыт. Мурусту сагат жаттар. Аа, улубут таганаттан ул кимди бихини берип бутак болла ди. Улен бабит бу нахаду үйрөнөн жабыт. Анан тайм бир кийнага кыргы сыйгалар да баллар ба. Анын туран калын команда бар. Мытта. Эти бу кийне аптардар деген кийне кенетип такырыш бехи категорияда кетет. 5 ке урулла хаджар. Илер холура татлатакна бу холура кине ис кохона сценария кемера туслогор олгуранду эбетер усуран ох эти воллагына эти төт референстер бу баллар ден тим би автор идеяны кандан сандан эти воим вася он догор бут ленид макаров мен мен төт боламыт мандык карточкаларынан ден болар холура касп эти төт ки кинелер бетен баратын мандык структурна кайыбыт разбор ден болар ырдабыт онна ол төттен мен по кусочкам таган бүп бит эти линияны оны билеген круг харманы деген анагы структура бар американский система ол системанын оңрохтап бит ошо люба
Борисова нэкэтта интервью лаханчыбытым, мэй ванны коны кэнэг хайдах сценарий гэлдэрин кэпсээвэдэ. Ол методынан бэхэмээ духанам мэдхолу бэрдтан. Уасэнэн бэ, хахахинэте агэр Хубайдар Дмитрий Дабудав, Степа Бурнышов, Люба Борисова, Ардана Савина, Марьяна Сеган, хэмбир илэрэ гэдэ кэсэтэмэн сэбэлэ хэнчэвэн холу. Баралан гэдэ кэсэтэмэн, Петя Хики Даволдун, Лари Даволдун, дэвэкудэн, хэмбир поддержка бар. Бу артыстары сүймэр дэргэр хайда гэдэ, билэрэтэнэ, борулгэ кэнэ булуа, кэнэ булуа дэн? Хотан маннык тох бар, метод эмэ. Бэлэ кэнэ презентация сценарий хурьяргар. Қараққар американский режиссердары, артистары көрінгін оңырауын. Биллер артистары? Аха, Америка биллер артистарыдан кім өне өте бүкейіне дейін. Оңыр бұл пөт презентация, онтан аттығар жа, онтан бұл артистқа хақы әреттен кім бастары дейін. Ол оңды көлілі әріпір. Итіне мейлі бұл Борис өппеді. Ән кем үстіргін білбәк болы қанан бастан Америка аттыгытын киманюры ден токуйда дейді. Оның кінам бұд, оңар бұл бұд, шөй бай каст бұл бұд, оңар жа биди-биди зорнытлан, көрсен, қолауыр, сөбіленгерін бұл бұд дейді құтып. Одеті білдер артистар болдыға дей? Георгий Бессонов, Дорофеев, Альберт Наговицын, Жанна Ксенофонтова. Одеті оғы аймаққа, идеті бит оғын құлыға, Әмейер астақ болды, оған нюра дейін. Оны те арас интервьюлар кәден тұрған, мен оғылар көтті алтыға, оғыны ариар үйері еқпін дейінген. Оғыды бұл егер дағаны үлелі әбіт, үлен, сыран, онына хабдығылдары болды да. Оғыны көтті алтыға опу пар болды. Аха, атын, асколар дақтын деп үкіндік болады да, ең бір білемендік тұқы керен, компания керен, кәсетен, қаяған күвін тұрыран. Оны ол оғылыры меті беретен. Қадар әнік бұлай толқы дағы атағым дағаны, бұл оғылырғы тұқтан тұл бұлсуам оғайын ден толқы дағы оғады. Ол ең білеген неге талдар оғылырғы тұқта қайдағы өлі әуікен ден. Тұн өлдер күндік өлі әуікен деп күндік. Шай байды. Просто әне түсуіду қанада сценарийге бастар әрі оғылыры ұллақ бөтті кастинг бұхытынан, ол ең оғылар әме өнік ғырғы пакан үллар. Бәдірін білі айылғаларынан қарақтарғар оттырылан, онатың жүйіндерінен, мүсіндерінен деп құттық, ол ең білі кастинга сығымақ қанады. Темір кейін аға қолу бұра, мен кастингтен бардыттан сөз бірген табылды дейіні қолу бұра. Бұ кейінен ұстарға әте ғорнағы ұллақ Қасыма үйбі үйті оның үлі әйті қатты. Хүлбәкі күн. Хүлбәкі күн? Темір кені хүлбәкі күні үйгер оғылды. Бары бұл оғы. Онта, конечно, сұйғалары көндірті әйпі де хейдігер. Құрады күштіріхі. Оны бітті. Еті кейнені ғырдатыға кинотеатрға тән тұраған деті. Ұрғы ғылағы инвентардер, еттір құмыстар, маллар, саллар, таңыстар, саптар. Елена Петровна Тимофеева кинлер семейнай жеге келген доктор музейдер. Музейде актер бит. Аха, олонда ол барын билбеп бит. Онда Аллах художник атик визитер үлөтө чапчап дем болбута. Ху деп комун билбекке битер маннаста бит жетак битче. Халаханга чиста оскола барын, мына айылга барын, мына же барын. Анта себетин атик визит бан болан бит. Анан Аллах билин кинене көрдө ханары токче. Бай-бай де, бұлыр ғымалдарынан анна кейі әразы, настан кейілдір. Оны тек жүйіндері кәреген еті? Арағас үңнеғы ұсқап, қаннар түліппен тұра әреген де көрді? Еті барата презентация бұтынан, еті Уэс Андерстан сөйсеуті ой палитра деннақ, оны бігей палитра бұт ат көх, сағақ қай көхіл қалдан көх. Арағас? Әті, сағақ қай. Короче, еті өңнер бұлақтақтар реквизитка істейінеға, мұны құдошқаға, мұны костюмнерге тие. Онына майғынна бат таңастар, маллар кетбәттер кейінеға. Онына күскелілі әліп. Еді түгі білі әдеме, Альберт Наговицын, бірке Москвада директор, оғдақ Москвадаға. Еді түгі, ене түгірі текім бардынду, әбітар қандар көл бүтінду. Отынник бол ачы бата, бігі орыт директор бүт Ніка қаячы, атын үшіталары бүлі қол бұячы. Оны қадары бүлі онақ тағанан, дәрівіна спецалистерін деді бәттір бұлан, ол қаққа. Англиска үшіталары егіндар, олар ячы егін деп көрдің, биология егін деп көрдің, оның типа, онлылық қол бұйдағаны күлі лақ тағы бұлачы. Рәші бай, оны білеген қолыма, ой, ақ тағаны деп көрдің. Хөп, аны Көйем денірі мүтінді өбітір көтті өтір кейден көтті өтіңді? Әнде болағына
хотя когда химбир электора хана варета, зимника заявка ден бар это хана ден бубта, когда дюльдар девитраны, что я попробую нашел перен, кинем баленда девитраны, чем новый монтаж пар, это вон да девитраны пупит, он то нол хатроволан баран хасарайнан, кинем хатин ловит идарин девитра, он Абу полагтарна кики себе бастыды вара тем барат. Хембир тогора не такой будет он нугаде. Он это бастыды вара пут. Как мантан хен тет то хас тет полом вара пут. Вон анра уже Георгий да хен баларат. Хен дивиде Ерсеев да хен баларат. Он это на блин таки хен гахен кудук полу на. Бетом бе бастыды вара пут. Вон на бастых так пут тихен чу пут антага ме атан кинелеры кара пут. Бастын Режиссер где-то деньги, режиссерская работа деньги. И кис места день была бы. Главный приз парвана лучший режиссер и кис места. Но либо главный, либо и кис режиссер на ловит деньги побеги. Он так, ведь ему сказал бы тогда. Когда очилер, он на эти кине критик тарек ловрен улян тох тень хналатлер. Я мне тоже сангас фюриани кордлер ду. Вот эти кине поэс искусство кино и журналисты тох чеби тогда. Сисиби хей халган девидета. Стоеске ин тахаб тара хо первый канал гаме зимний там холовра агаях кине не кордлер битран обухигар темир бит барате. Олен инник тох так. Тоже интерес таппыта. Якутский Уэс Андерсон, индивидуалы, доктора, тут утро, да, он джиллир хубея тахан барандар, единогласно, девитер. Хасби джиллир дуатан тарит, да, манна лохлоха меккер бобата девитер. Он на такер очищу бата, корбите мин сахой ахбар, холовра, ну чалар багара, дюхтара, багара, халы лайки не студен был, индивидуалы. Он на халы кастерите, да? Субтитр, да. Он на саха, холовра, белегин арай тогнук, Карар, зимний голох, бастыгыттан күлен керен бал ұтылдылар еген деп отырмын. Аға сауыстық көрәлдер. Ол еген Москваға көрдерер интерегене байды. Хәң әрі біттер ағай. Оны өтті бәйгір дағын ұқыным болды айтын. Бәйін бастыгы кейіне. Ха, бастыгыдың көстер бұрна. Оны ол жүкте бай эмоцията. Осыны бұл күнлер барыта, қайдар амандық жүкте байдық ағаны әлдір. Атан түйіл көттік барыта. Шүйттік асасына байда бақы қайдар көттік. Оныңға. Бұл күнлерден көрәтшіге түгімет тердеқын бағырағанды. Көрәтші мәні көрәмін түгөйді ұқтағай, түгілінді ұқтағай. Білден тұрады, оға иті түгіреме, социалет түгіреме болғам туырылар де. Антон тоштам. Хамы тан бригин кормен этеремдиан тугун хабилиубинети. Күсте ханалах ки балто ханалах ки тан тогатан нагиди. Халовран берим меттер ден тулбарди. Халовра итишубай. Халовран берим мет буллахана тухара күске тагаяр буллахана тулалирекиган бен оларатаган ден. Халовра итин не тагаяр бумбагаравн. Он это тимир холовра кине интерне химбир эпетер этер диханы бун холов тимир тула Аллах кайрдж тимир бәйт олар яны стаганая бәйт гер күскәрнен стаганая олар яны деп күттүк кине ата тимир күстә гана диенттен эттерен диен дик бу билеген кардак бинандык а ол инине ол инине билбетме мандык интерехине история кепсәви кеден ата булнагы Бәдім атын режиссердер бағар олақ білет оқтығы ұсталары олы, олақ маны текпін бағара ойын енден, бігі бақа өріне жауыт, оның тіндік история маңдық болықтақ жән. Осты ұппыт ата кейін бе білеген көрдіқпін апатсазына тінна, хим бір барата бәйбіт олақ бұт, оға хас бұт, кейін бе кірбі дінне. Әте оға бәтөйін тахарақ, әнік білі кіракі сығыналар кәте, кәсте структурно сюжетная линия нам был бакам, она более атмосферная, это нам химбир, это бывает огас бар. Кирак сибиллях тиен бу эн улухун горна луга муниципальный жахал такой велосипеде, джукузке курат юрека пролинет тамие, бу эн брейкан уйоте, онон индикитин даны бу курдук, бу кинене тохта бакка, сю хайдан, кнаттанан, бағыра сю рюсюр юраган толур бахалангын, юрактанынген дейдеденген, дусы даны элбағас етиенген бейге. Әрінәбет, оны бере бітін кәлін керге пекер мақтал. Күнді көрәшілер біт, әге темір кейінәне өрісілікке кейіне театрдарғар. Тиен көрін, үгіхі білін, бәйғатегер ұлының дейін үңіра әріне қалып. Манан бастай өте өмек бітті өмек түйбіт, тұқтығы кәнттен екіз түймәқі көсі өк бітті.
Күнді көрәшілер бет, бұға пергі өлеуетін салғы кетабы толықтыға премикке ча сүрбет 7 минуте бейге кесті хүмәк бітігер үктенен сағылан әребет. Білігіндерем кәпсетегі кейде қандегер. Мұсустар бәсті бәлгі бұ сылғы білдерілі біт қайыз қаларынан білімнені үләте ұлыстар үні тәңі жүкузге көреті хинен тәтімін әқтік бара туралылар. Ол курдук аспет өрбүлдерге жукузга куурат оту түхүс немердеэх оз куулатыгар келер кем көлүнетин уһуйатчыта атынныкаттагы педагог будущего поколения Якутиядин муниципальный этап түмүктенне. Бу түхүмөк сака эрен бастыкы бержениге Михаил Ефимович Николаевка анынна диен тогулан этиэк канада. Терияченен жукузга куурат эдер учуталарын столица диен ассоциацияты буулла. Осы биэхинчи кыттаатчы агас хамаандагы рахсан баректерин көмүскеатилер. Тәрәхен түмігінен бастың қамандылары талылар, ол қаманда ол өнні 14-18 күндергер мұсыстар бәстебәлгі жүкузге көрәсчі ең көміз күйіға. Бүгін бейгі студия бұтығар, мен ұтарым, кәлер кем көрінетін ұйатчыта жылыбай 10-ні муниципаліне түхімеғін қиылақтара ғылжеттілілар, жүкузге көрәс саға политехнеске лисейін история предметін ұчуталы Нина Ивановна Константинова, жүкузге көрәт әтті 15 нөмірдәғ Ивушка оғы ұйанын ұйатчыта Анастасия Игоревна Васильева. Үтіо күнінен. Тәрәхім боланы аста. Да. Де, әті қаған кәлбетей, қайдақ кәлбетей күттарға, бұл мұсыстарға бастай күтті күтті? Басты қаға, бейі басты күтті күтті. Управление образования ден телеграм-каналға ұйталдар, білдірейіне. Оны көрімміт бейі күттіқтақ бұт, молодые педагоги күттіқтақ бұт, ден тұрынан бар бұп бұт. Көқті ғаналақ болаңы. Михаил Уланатон, группа Утереметон, директор быт Надежда Константиновна. Это лох каттаварат ден, он обеем лох каттаварат мусустар ден барамын, хаян даны каттахпын ден, оттон сразу завыштар бар тиен, аттам ден, мен каттаварамын. Да, он суббота тиен битем. Жол? Ага, четверга бит битем, суббота тиен, не куртук. Ол ханаттан хаяпка хурен барангыт ол жа, тэрэхэнгэ курсар болды катти бары, эдер учу талдылар. Бир сүрін сыйыл сұрук тен, өте тәпепі күрдің өтек әтап түмігінен қаманда талылан жүкузге көрсетшейін көміске өтті. Итіне керекпіт нер бәғат туынан кәпсеғатта Нина Ивановна? Өте история предмет ұшысал дейтін? Аха, мен история научество знания тұн үйеретәбін оғыларғы бәхестерттен 11-істерге ділі болар болады. Историяны тұқыры кластарға үйеретәбін бәхес алтыс, онтұн онына общество знания барыларға үйеретәбін. Ана общество знания бары білергі күрдік экзамен сылайы, да, оны экзаменгі күсім бәлемне үйт ұттұн. Саха политехническая лицея гулялявтим и кисела волла. Ол нина хангаласка юэдэй нэхэлэгэр гулялявтим. Лопсая учитала абдум тёрдюсэр гэлэ волар хэб. Тон он насылайдя экзаменгэ бэлэмнэн дэ бэлэмнэн дэ. Бэм оғалар кэтэ тэнгэ тэ юэрэнэвэн дэ курдукта хэм бир опыт хангалар бэллам дэ олэ хэттэн. Та пака лоха бэлюбин оғалар кэтэ алты хэрбэн. Караан умая хэджар гэдэр гэдэлэ. Ага, умая хэджар, ото хэтэрэд умаяр нэ нэ курдукта. Ого хуяныгар. Ого хуяныгар, старший воспитатель Денин Лильдивин. Бұл должностька былырын октябрь иттен хаға тұрбұтым. Ол еміне дополнительное образование педагог әтім. Білеген бұлағана бұл бәм хаға должность бұнан бастатылар бұн жағыян, барыларым мұхан, ғылай бес педагогу дебұрбұтым күттігі. Әде, бақсан ардыз бәйін әркетті бұл әнде. Бәм бастатылар бұн әнде баран күттігіліларын ғына, бәлірі хайдаларын ғына, атын жоны көрі өрінелдерін ғына ден ысыла құрықтақ бұр бұпты. Жол қарысқалар көрі өтеп, тәрәхінтен, ағайлыс тұқынеті бұл бұтым. Ине тиен бары да билисте кытты. Этер педагогтар уһуятчыларды. Ага. Жоон нене тиенге баргытын үлдерендер командага карарларды. Ага. Жа кайда катай? Туктан алам мутай. Анар ен кирдиги тирени егер туук болду. Анар ен кирептин күн кытта актовайга. Актовай залыгар болбута. Бес направление на работу. Амбастан блиц опрос это где? Николаевка. Амбастакой президент Митер, оно олоттан, он вопрос тебе курдук. Ханда дурай ты индию курдук. Тан кине тухуна не те. Ханда то. Кине тухуна чакчула. Ага, он курдук. Оно орбу потол кентен же вот бес направление нан. Ага, группа. Это ман. Ага, арардах тради курдук да. Ага. Из числа больше где курдук были
преподаватели спун альбахтеретеди, дох образования альбахтерете, олороблана, кастыда команда гананар арбиттера. На школьное образование агаяхогу сатюйт, бары бир команда был бупт. Он ол ону кабанданан, арахсан, гразу отот минуты гигер, проект огрухтах. Толкуйдан бары тюмсен, толкуйдан, сыл туроран. Ол барьектар Михалыф Емжиклаев кеме олоран, де? Кене оңырды? Концепция. Концепция, ага. Пять китов образования деньги. Три языка. Спорт. Шахматы. Шахматы. Рисование. Рисование, он на музыка для всех. Ага. Без концепции. Бар, эге ол онна икен бир команда бар дейді, да? Арас-арас. Ага. Бу кайлахтар то без кихайдади. Ол олор була атнатын бар команда дейбит. Потому что были направления вот барбы кен атнатын. Бухоло бара тохтар советники деннер баллар, да, тохтар социальные работники деннер баллар. Холо бара учиталар ден беге ула начальный дартан. Он бирис кластар гадыл юретер учиталар бар дейбит. Он учиталарга хам улахан күрэхте хейте за одно место. Оло хаса отучча кие бир местене хаятах петчоли хеттен. Вот беге учиталар ара болан үш команда бар бахлага да? Ага. Вот онлук тон атынатын команда бар дейт. Де бар ектер кетен капсан гара. Туп туп бар еген олу тут. Отут мен дегер хурек сұрттар ахус туга болу да? Рахан эмит, ага. Бары каз бидди кейін естен, вообще туга булан, идеяны тутан. Онна бихи проект пыт, дошкольный тутюгарете. Кит не надо опыт, он идти без китов, пять китов образования день бартенкиллер бипть. Идея вот плана интерактивная система, интерактивная комната дошкольного образования, образовательный процесс кирирен тугар. Кепсай бипит, онна плана оголор всесторонний хайдалдаргар, оголор осколага белем болдаргар ден на опережение. Осколага баран уже толкуй дурго веремит оголор. Спорт дөттінен, қамсынылыра, біле тағы оларандыра вереметтірін гана ден тұрып тағы дөтті. Активно юрактиви курдукте. Ага, сөп. Эбрекет. Биги проект популана творческий именно огайдар тугнете хеп. Сайынгы лагыр. Оны ол лагыр бу планы улуска тенарлык тахата, оны биле чоны улустар кете тенге арьер курдук болот. Корот олар улус олар тенге деп курдук. Оны оннар ямыт бу спортнын буду атын жарыктан алларда деревняга тоо үлө барын көрөрлөр хайырлар профориентационный ден направление да болар болади. Тон бу видео уулар көрөрлөр кенден оны то языки тоже будут учить, да. Ник та идея бар эте, ол кенден бары түмөмүт тох молодежная организация арьехадем болгут у тебя гер то слай манда кэхэджан лагар арьер болах пути лустарна но на барларга чона бүтүн республика ну хомир тон вакахтех эдер чаттар ден организация арьехадем болгута чтобы тон эдер талана холор манда поддержка лыргана. Бу кыйлактар токтодо кодиби бу Нина Анастасия ди Диана Евленских тем бар, Буме Уян педагог логопеда де, Христина Дмитриева, Эпи Юрах Тэгэн педагога, онна бу оту токсус номер дэ хорта скула директори ол бэячэта айттал Плотников. Де бу дэсаттартан Уяннартан икеви кетти. Киндеры дополнительное образование курдуктус пахаяуттара. Киндер бде логопедтар бэгларнан эби верах курдук пололдар олен туспа ден талбыттыра. Дети отырт мен үйте егер қаханда біле әтерге алтыспатақ көрбі табыл бедақ кейін күнді. Тыл болық соңын, түгімет аят отақ соңын, уақытан барығынан ген, аны таққан көміз күрден барды. Ол онына қайдыға тәйе долғы тулақ болды. Долғы тулақ. Олық тағаны команда бұт ады кемден әтейді көрді. Долғыян. Бе тон тохтек көп идея основатан толкуйдабыт жоннар таккан кепсебит. Бихи команда бутер онну кете таккан кепсен көмүскен онна ол онтон биле проект кепси турундак кана истечилер баалдар эте.
проект белем новым кенеттен, каска мандаттан истечлер хамаджан истелдер, онна декорандер это улонна, ким активным брекеп сирин, онна уже костюм такар, ким идеи это боларин, ким уже костюм ты бле, толку да, вот он костер. Лидер хайчест была хангеледи. Ага. Михам я на кате, кади кунда талулубит, жандар баре бле стенда, вот яр амастам бле вертушка дем болар, хабли ман улари хаджан истелдер булади, баре онук туран ке вся бит жандар айвпит хаб, бле бьявит идеялар, бутан дию курдук, вияха би улахан битегер тяо мана вертушка лати бит, он там лана тугар эптивит сапти бит проектар бутан да, уанна битегек уже ке вся хем бол бита защита дию курдук, оланна мин то мин бол би команда бу планы да, улер тяо бит хас бирди ки кепсирим курдук, все таки курахте хиге келлах бит, хас бирди ки бейтин кардена нахех тахтен улер тяо бит оле хитен команда бутер бля хас бирди ки хангаран ол бита. А ты чё и байвит? Ага, а то не тен эти турамуни, баран стивитерово талбутерово. Хеп, уинтердус ухаттис чиглаларга бу жукуске курака мусустар бестиберге хеге бу бир хаманды булангатаны кыттаган. Бу битин республикадынанди. Улустартан эмие хамандылар келеллер, эге жукуске атын көмөскүр булат ке. Эти педагогик гикаден кайыскага. Дөнө билген кайда быглак билемнени булар. Арагы белоктеринен кетен бастан билси көрсү, ана атасты кетеген кемнер болууда. Бу бүгүн Насилым бүгүн экисере көрсөйү бит. Онна НВК-га депсиз. НВК сразу мындара. Келетерге дылы билинге береме ага телефонуңу. Үлөбөт чага бүт бүтүн кенеттен билдире кесилен силес. Онуктан онну кара пока да, онто билси хебит ара пока бевдин кытта онна белемнени виттен оттон проектор ка сетевит. То бәйбетін білер ғана қайдақ кем тоу қаттүр күстәғі енді көрдіктен аға ондық қара әдер болақ бітті. Ота ғатар бары қойық қанғын ұлты ұчуды ол өзеден своя жизнь олейтен устук. Мусостар бестивель туғынан ағай ханады стих бітті. Бұл бестивель бары олыс үшігей болады. Оның бұлттың үші талыларға дағаны. Ордукшы олан әдер үші талыларға бұл болған туралылар әнекеме қайысқа келдер біттірі жүй болады. Бұл бестивель қаған қайда стивек етеге? Бұл туғы қоритімден. Бе бұлырын бұл бұтын стивек біт. Бұл рега бұлағына именно молодые педагоги дені көрімміт интерегерген. Я опыт. Учиге, нахачиге я бутон нук каналдара. Эдер педагогтар бедерин көрдүрөктөр дегенин. Хага идея, хага толку, ким бир эдер кихи атанды көрөр. Наперед биле билин тох бараттан таянан уже эссе туго токуйдук көбү, эссе тох барын орук көбү оолорго кахлан оолор эссе ошондой сайдаларын гана дин. Мен мусустар аспыт сылға улахан тарайханет әде, олох ото видеоларын ең көрбетім деу күрдікті. Онда Москваға как раз аспыт сылға мусустар кәнеттен көтен іспетім самолетка. Шаг будущее, әп, енеке ахарды Москваға бол бұққанны оғылары деварын іспетім. Олег етті, ровно индивер күтті біт кей оларар әбет. Онда видеоларын көрер, хайыр ең оны біле самолетка костер бітті. Ол онда же көрім бара, вау, олақ қаянды күтті қан ада біт енде көрдік. Жа топ күйтам мұтым, онда бұйыл кәлін қая шанс бар әбетте көрдік та, онда жа күттірі пендентін қая бұзу. Күрахан аттан еттерін білген бәлер қабанды. Ол бараларгар кырады болдар шанс берилдирден шейдяны. Любой киге заявка берен кеттере, это уже элбегатер болла. Хеп, онатан иннигетин то була накыт. Аңардас бу мусустар бестебел биттеганы даганы мен бу кайры дакынеге хебас тута жерге пулу белир оттан да. Чегендик бисе тиндан да. Үле дөттүнен борас тух ыйтылар дөйүс кайтактырына. Ана атасы тагар кейин болдуга ди. Андык. Жүй болду.
Күрәштер бетер тимик көне туго эти багрети коллектив китер бар мақталдылар гетне тең бар күрәлдер бар төреп битер көрелдер булу чутамларын. А, ди. Мин әтәмен дә бастык иде. Амстан үрегүләләү итмен үрегә бу хатыртагата то хаңас кло открытиета бу бу тәҗе. Ол аны әгәр дә лехм бар ун үрегә министрчылар бар була хатны әгәр дә ливен ул ханлык, потому что күп кергә скола берм бит тетер класс бар иде. Ол скола битен үрдүнән дип күрдек, онның да сменаның алдыхай верим бит онның да там яхаһим бир бастык то опыт онда бар була ди. Антон СПЛГ, саха политехнический лицейга быел юбилей бу полбыта, она эме бар бытын агар дривин. Ага. Онна быел битерер класс тахпын, 11-истер. Ото багырым это ох кыдык кыракай тугара ханатын да аны оңора не ханада толуакка барта табулла нехер онна тон шүйдик экзамен тутарын. Мен мынагана бемс татылдар бар, мактанахпын багарабын. Билет кастава кахаява активны кыттандыргар. Онна Улхан Махталбан заведующий бар теледехпын багарабын. Бейни поддержкалан бейни кытты кытты кәлбите. Онна бейни кытты до последнего оларын. Анастасия Нина Махтанавын, Каленолзи Тавакатыгар, Айм Нилах Уляни, он оттам бу олуйне гэгдалар музыстарга кыйыны хотуыну сетейіне бағарабыд. Манан екес темяқ темектенлер, үйес темяқ кэсті. Күндік ұрашылар бит, әдіктабылай стаяшылар бит, рапакат әбәке бейін кітті бейлгі ол олар күтігір мақтана бұд, бейі бейлі бит бәлер үйес темяғар үктенен сағылан әрі бит. Олуйню, үй, хасың, ғаттан жа, үйнеуға, маныға олуйню, үйя, патриотическа иити, үйя, дейін бұ. Нучилай таха месячник патриотического воспитания дейін білдірілдер. Сахар егер бұ қайысқа ату ғайын рас тілігіндер бұл оқтыра, арлыта олуынню маннаге көнігер арсия министерин паркаға болуға, оныттан бұ ұй ұстата кәкі тілігіндер етілдіқтір. Бүгін беге олтуғына кәпсетей ақпет. Минутары Джукуска Куратка Деска Скулатын офицер итәчі тәрсін Владимирович Федоров, оны Джукуска Куратка Деска Скулатын ихінен үлелер авангард үйреттер Немакинин инструктора Сардана Петровна Дьяконова. Үйте күніне. Де, долгу тулах, асыңаттан бұ үй хағаланары тұрар, білден тұрар әгеме әрдеттен бардың білімненен, көрініністен, әйтер болдақ әтте. Деба хағасында Сардана Петровна әйттір қалдыққа. Эти авангард осколоны били хинертен сағдыға, кетігенче хүрбе бір сыллақтан, бұкадес косколоны хинердер. Да, кетігенче хүрбе бір сыллақтан, оғылару ұнна әдерітшеті авангард тен баянной патриотической и терроритер-методической кенелелер. Бұ бігігі болнағаны бүтін республикаға үйнер көлігіне патриотической тыңы етіне сайынлары бұд. Бігігі тұқтяққа әбей. Месседжическай кембет арас қайысқаларын әлелер. Қайысқалар. Қайысқалар бұд байыны спортивнай, сермайгы, художественнай, интеллектуалнай қайысқалар болылар. Онтон сүрін тоқ бұд, направление бұд, бес күннях байыннай полевой сбордар болылар. Бұ манна онус корот осколаларын, онус класс олаттара, орту верің қағыларын студенлера бияха бес күннях полевой сбор ағылар. Сәп, оны тағынан беге бүтін республикаға снежный барс ден күріқтері күріғағы табыт, бұйыл үжі хүрбі бәхес төгілін түріпчілу ғығар болары боланын әдір. Үйті қаған болу ғай? Онтан бұ тұққа март ұйдағы каникулларға тұшынай тағы тапаға білдәлік. Бекер кәнәлікте. Так, оны тағынан беге өсі мероприятиялар бұтын капсир болық бұсына защитник отечества ден әме байынны спортивны көріқтігі болар. Так, сайыны түтігер тұқ таежный герой, бұйыл жы 15 төгілін таежный герой ден әме байынны спортивны көріқтір болар. Так, бұл маны қаянаттаққа таежный герой тұқ. Қанды болары де, қайда бұл артығы тұлдары де. Да, бұйыл ұрут именно көрі дегерірі көрі доғылырын әрі тарияр болағына, бұйыл 15 төгілін бүтін республика оғылырғар аналлах тәрәхім болары тұрыр. Оты бүтін сақайрын қабан тұрын де. Бүтін сақат сирин, Хөп, Арсен Владимирович, әйінгі тігіп істейқі күн бүгін Кадеска скулаға үйрі қамыды қайдағы деде өттері тоқ-тоқ. Оты білеген Хана школа тут улажер бега, букирехтех, кюхин. То белигин, а тут икиса школа уверен хэджавит, икис менанна, пока андук, олар уверен хэджалар. Дети ту ахтан астан, хана джия тут улан кирая турарди, а мы это билян турарджу хэрке кюпи, кэдэспит, нолгут улах юрулях кюне,
Мигра вот тут туратан ты курдук усменди мен нажде битен киринер курдукти. Инде туту канати да кахан халдига видео курдугуй. Отой карахалла. Бәті үсетәстәк, 200 местіләк. Бәті тұспа стадионнақ, тұспа паласа препятствиялақ, ұлған плац болыр. Өте бұл көйін точно кейлі біт өтті. Өте бұл үйрақ жылын аңа жиға ағылары бәлемдер болақ. Өте үсі әркейді дәкені туқанды қостыры бар болуқтары. Тоо хага сүйрөндөр бар болуптур. Ато үсөт астах болор, ателди бүтүн курдук. Бастыга таска администрация, унда столовой болор. Онтон кисе таска спортзал, актовый зал болор. Оно таханан кисе таска биха музей бар болуптур. Баяндай кайсыла музей бар болор. Унда икки үсөт астар атастарга үйеретер кабинеттер бар болылар. Опса үйбі кабинетті ақ болылар. Оны тағанан тоқ бұд, саңа школы бұд аттызығар, осколы бұд аттызығар, тоқ казарма. Интернат тебе бұд. Интернат тұтылылар. Ол сүйсі бәбес местелі ақ болылар. Сваяты жөй түйен тұрар, білеген жөй тұғын істенетін мәндеменін тұтықтақтыр. Ағылан әрілдер. Тоқтен бар де, авангард бу квалификационный үлдетеге курстары, мастер-класстары, семинардары мегетарды. Иларгы тоқтауадыққанне бу 2-тігінші өлбе бейі сылттан қас оғыны қаптығыт. Сыпырларгы тоқтауадыққа. Сыпырларгы тоқтауадыққа бу үлбе 3 сыл түмінгінен опсай үлбе 2-тігінші аттан тақса оғы байыны патриотическай клубтарға ғыджалар. Тоқтық әттіға 2009 байынны патриотическай клубтар, 231 үйіні армейскай әтірәттір, 11 пайысқолы әтірәттір, әтті кадетскай, онына төт казачай кластар балылар. Үйен республика үтіне өлелі қымды ғазылар. Вот. Онына төт өссі, бейет үліпен келді, оны істей қайын, бұл науыршыларға тек қайынғарды ғоттар. Алло! Үйте күннен. Үйте болдың? Қағала сұлғыттың, Валерий Иван Сартюшкин деммін. Мен бәрім военный 2010-ны бұл передача тағысты қаны бет кадеттар, кадеттар тағысты бар даңы мен сразу, әйяқы сразу бұл қол бұғамын сразу етінгітті көпсет әріңдім. Мен бұл бәрім санам бұл ұлыс айы районный центрге вапше бізді кадетскі школын тұрорын яқына ады деймін мен. Положение бейін әдіқай күтатты деп әртөлі. Бәрім бәрім государсы Россияны ұтар бара тұрадыр. Санция бөл сери бөл. Оны бұл мейін олар өте патриотизм дедеті күні бұл саңар да саңар болу, а патриотизм то вот сөзі кадетов назинайсы. Патриотизм өте кадет болу, самый патриоты. Оның бұл аны мен олық настаивайды, олық көрді жәбін. Томет перспектива барды оқтуден, әйттен итарына бұл. Ханнан мететінде бір школы, екі школы, че ол Нюрингрига бар болу кара. Оның бұл районный центрдерге жөндіру, олары тарды яқын аны бұлды. Еті формалақ, салақ, садақ көре-көре нәйде қоғылар олақ кенхан әзіндік тұтты өтелер. Еті кадеттері көре-көре. Дисциплина, форма кені дисциплинируйдер болды. Олақ форманы кәттіңді олақ кенхан әзінді болан қала. Оның олақ тек патриот тен дәті қақ раз от кадетов ең әкінайыз. Оны тоқ кені келді. Томет перспектива барды қоқты, на што можна надеяться. Мақтал. Валерий Иванович Рейхард. Қаз бейділ ұсқа кадеской оскула қалалары бар болуын бағыра бұд дейін. Оны табылды дұу дейін еті кейталар. Өте ұлы сақсын бәдерінің патриотическай кластар балылар дей. Кадетская школа филиалы бар дәйті қолы бар туыры біле. Бар көрді көрді дейбін, класс тұт оқты. Үксін республикаға кластар балылар. Именно бұл оскола дейін жүкускайға бар, онына мирнеге бар. Мирнеге бар. Мирнеге кадетский лицей үлігер. Өте істі әчебі тұрырсызын тұқ тиянеге дейті өзбеғат. Енік қолуыра, аханаларын олар балылар бұлақты. Өттені, әбәті? Өттенік бары ол үші бұл, қазбек дұлысқа, енік кәдескай, осқолы бары тәу олар. Осқолары бол бақа, өтті қараттан класс әмі бар болын. Класстан сағылан де. Қолуыра, мен бүліктен ғыжабын, оны бүлі өкіндетігер, кәдескай осқолы бол бақа, кәдескай класс үші ратты үлі Нәліктен ұлыстан тұрлықтан құлда, осқұлы қалтадыттан.
Бу байна патички ити ыгар, кекетер хендер хүрүнән тох булуктар, билен туротан агас руктар да, осколларга. Свок ты лахтерн кепта урок мужества терилдяхтере. Оно таганан смотр песни и строя. Болар, ол бүтүн ага осколлар эре болбакка орто бирокка аларгар, дацат оларгар эмне кылганлар. Арасырыңа барды беремиз. Арасырыңа бардыгар. Аңар да осколлары болбакка. Аннык, аны таганан биги волонтёрское үйлөнө ме бигилди. Ага, үйлөлө бит. Оно быйыл отом бу месячникка блиндажны сеча акцията болар турар. Олунда ме баргытын коктяк кытын лахтар демит эрене бит. Хасын сагланар. Россия Минстурин парка. Ага. Хасын юрулях бухига майгага открытие полар. Она то я патриоттен ДПЦ города Якутска терьер квиз игра болар. Ага. Оланда боллагана арас военно-патриотический клубтар юнармейская треттер катары уже заявкаларын берен. Кадай ачабыт. Хасын юрулях. Онна ыйыстата эдика катарахнер болалар. Онна Олуйню сүрбе ақсыз күнігер. Сылынай ұйтылылар үй армейский городок тен фестиваль болар. Жа бұл ұйбыт хамай түміктүр тоға болар. Онна социальный партнердар бұтын күтті арас тірәхіннәк мероприятиялар оңырар өзжавыд. Мастер-класстар, урок мужества, письмо солдату инден тоқтыры. Тірәхіндері. Тірәхіндері ғытары. Эти колоры бу барын эпетинде снежный барс болунда. Себебе хэстуулин чурап чыгы дылдан дейте бет. Оны дэнгэ дейт аёжный герой, оны таганан герой атын сүгер аскулалар дейн бар дейте. Слёт. Слёттар болылар. Слёт школ насящих имена героев. Буманна аскулалар бәйлерін истергер. Республика осколлары бәйлерін істерігер көріқтегі болар. Олонна бәйлерін осколларын туғынан көпсілдер, музейіне экспонаттары тұрырылар, онына раз көріқтегілер бәкітталар. Оны бұл өйттен сұрыйу конкурсын туғынан көрді көпсілдерін болар. Бесрока давностіден всероссийской акция. Онына раз бастан тоқ үс этабынан болар. Муниципальный этап, республиканский этап, Антон уже всероссийский этап. Гитна Россия, да. Он был на сылынын ай ыдыллар тох, акция болар, манна улукы и хэрэгтен тухынан сочинениялары сурьяндар бәлерін эссе курдук оғылар сурьян ыдыллар. Он туттар гамыз гүлін. Бәлерін аналарын, ага. Кадетскі скулаға туттарсы қағаңыздан ағаландары. Инне бар бұл... Түгенен туғынан бар кейден бағылақтарға туғамет, әйтінәлі туға айырын болар. Атын документері бәсі еттен ағылаған қайыбыт, құмайыбыт. Онына тұғы ағусыға күмбі болар. Онына оғылар әттес қаластан тұтарсалар. Конкурс болар. Экзамен тұтаралар, базовай тұқтыры, предметтері. Математика, русский язык. Онына история. Физкультура, она психология. То она самая твой день, главный день. Оба это багалах плохо. Она говорит, вот ты мигу не на то, на кого наталенула. Ханга где, ханга интернат, пар был на то, мига них пар. Чаджон, ого и мах, келерик сюру было. День раха куйтен кадя хлорго было. Амдук па. Вирин арга ханга слове тарилер было. Ханга слове пар было тон. Бейді айды бұл, оғыда айды бұл. Айды бір аббы. Хөп, онына тоқтен. Бұл сағыры мейді білі тоқтар бұл ашылар, давангард егінен. Бұстап көкірді кеген бұл ашылар дейді, кәдексі корпус егер. Техника еңкер бетеді бұл аға қырлаға да. Ол как раз бұл армейский городок тен фестиваль бұдығар. Ол чәрчетінен закрытия бұдығар байынны техникалар. Көлдірі үліқтір әде. Выставкалара тұқтыры болар. Хөп, оны түгенен тұғынан түмікке тұқтен әте, бағары, тұғайы, әте кетей. Жаба қалсын. Атын бұл түріп бітірге темеді. Әттіс класс, алтыс класс бітірінлері оғылар бар болықтырына бұл хайын кетәе бүт, дүгіменнер кетін берәрін. Атын оғылар бұл таңыз қолға керектірі. Хөп. Ото мен тұқтен әтеметі.
Тохтях, а тем это. Вот и что ты идешь на тренинги, как тохтях ты. Тох. Конечно, конкурс, который был бакка эти волонтерская улягами, кохтях тук ты олеме патриотическая эти волорти ганувмен. Ага, олонукками, конечно, урок конкурс, который был бакка, байны спортивный тугар был бакка, конечно, бегат инициатива лан, олоры был бакка, хаста жонуреме, антон эдерчаттар эмиану патриотическая тугу. Я не знаю, что это такое. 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 Я не знаю, Кюстях уля, тети меня сагланар, бу патриотическая идея я сагланар, он хазбиди итар итак тахтерегнет, урдук там нахтек, он на булан хоту ахергар багарабат, хеп, он это игус итчате, игус жанергене, бу ига кабангед, улени итингден багарабат. Кюни краштар, манан бири битин тюмиктюбит, бири нер малик сев салинит, мен улени берш, Николай Сопсопайден, он на Мариясун халирва кемилостюдаран, нагус серидага. Икки часка тетем чагар көрсө кадири тенге болуң, мен ол жуман сөйдемең.